Ngunya na namamatayan na ang tig-init, nagpe-preparar naman ang sektor kan agrikultura sa epekto kan mainit na panahon. Ang National Irrigation Administration 5, pigaadala na magdugang panin irigasyon sa mga umahan, tanganing masyertong bastante ang patubig sa mga ini. Si Chris Novello para sa detalye. Formal nang pigdeklarar kan Weather Bureau ang panahon kan tag-init. Ninhuli ka ini, aminado si Tatay Felix kan Barangay San Felipe, Naga City, na pag nagpuunang mamatian ang nasambitan ng panahon, nagkukulang na ang bulos kan tubig sa iyang umahan. Binakonsumo nin 12 litros nin krudo si Tatay Felix para sana mapabulusan nin tubig ang saing saro mika mga ektaryang umahan. Sa patubig iyo yan, pag dahil ka magpuyat mag-agamay kan tubig. Kaya kami, natiga kami naman sa pasak. Itong hali sa irarong kan ko yan, pigbobomba. Pero krudo manggiraring kay puan. Ang sitwasyon ni Tatay Felix ang pigaandaman naman kang National Irrigation Administration Bicol. May mga regular naman subot na programa ang ahensya sa panahon kan tag-init, apwera sa repair as in construction kan mga irrigation facilities sa rehiyon. Dito yung alternate wetting and drying na isa pong method dito ng paraan sa pagsasaka para po maka-augment o mamitigate yung epekto ng ating sinatawag na El Nino. Kasabay kaini, aaprobitsaran man kanahensya ang mainit na panahon para makapagpatindog ng dugang ng mga irrigation facilities. Panagos man ang pag-identifikar kanahensya ng mga potensyal na lugar na pagbubugtakan ng mga irrigasyon para mas mapanakula pa ang produksyon kan mga agricultural products, siring kan bagas. Kaibahan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.